la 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 la. Tournaz sou la pli. Oté, bann agrikiltèr la, lé bien gaté èk dolo la. Néna la fimé, Daniel, in, gard la. I fim, i fim, i fim. Alé, alon, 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 alon. Alé, alé, alon, non, non, non. Nana moun ? Oh ben, nana moun, vien zot. Eh, nou lé bien shé Firmin avèk Thomas. Kafé té fine koulé dopi gran matin, mèm té pou atann azot. Ah, i shof kafé dan marmit alor ? Ah ben, réshof ali in pé. Ah, ou vé boir kafé fré ? Ah non, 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 mé lot a koté la, marmit a koté la, kosa néna dedan ? Sa sé in marmit sonz, sa sé mon ti gouté pou talèr sa. Ah bon, ben dakor, ben lès ali kui alor, lès ali kui, alon boir in ti kafé. Talèr, si fine kui, ou va gingn in bout, sinon sa ma manz an ra, inkièt pa. Bon, alé, bon, alor, pa de sousi. Ah, la bout. Minimum. Pa bonpé, in. Eh, lé bon, lé bon, lé bon. Osi, in ti pé, oui, mi vé bien. Voilà. É isi ano, sa lé la dopi konbien d'tan la, Thomas ? Bah, la, i fé 30 an, anfin, 29, prèsk 30 an. Firmin, Firmin, ou la touzour fé se travay la, ou agrikiltèr, oubien ou té fé ot shoz avan ? Mi vé dir, dopi kan momon la port amoin dan le vant, koman té agrikiltèr. É bann marmay té avèk ou, mi imazine, dopi tan pti, dan de... Dopi tan pti, voilà. Ayi, dopi. Dopi ma gingn marsé. Dopi ma gingn marsé, voilà. Koman la gingn pa modé patat, ma gingn mars dobout tousèl, ma di lé bon, alé. Li té vien marsé forin avèk moin. Gran matin, 3 zèr d'matin, li fine lévé, a laz 1 an, 2 an, li fine marsé forin, moin. Thomas, mèm si la pli i tonm, alon kanmèm fé in tour dan karo la tèr, non ? Si, ben alon. Mi suiv aou, Thomas. Ouais, ben lé bon, alon. Alon, alon. Ah, sa va dékouv in ti pé lo shan, astèr. Ah, ou lé pié nu, in ? Eh, pié nu, touzour, toultan, partou. Ou la konpri, ou alor ? Ah, moin, moin lé an relasion dirèk avèk la tèr, moin, san intèrmédièr plastik, rien, relasion dirèk. Nou lé dan le bon shemin, nou, la ? Oui, la, nou lé dan le bon shemin, fo zis fé atansion pa glisé. La, konm té antrin dir ou, la, nou néna le karo de palmis. Ah, ok, dakor. In zoli karo. Voilà, sa sé in ti karo, té si in movèz tèr, mèt in ti karo de palmis. La, a koté, nou néna le karo de sitrouy. Dakor. Ba, nou éséy tès in ti pé tout zafèr. Plis lé divèrsifié, moin sa va gingn lo kou. Oui, oui. Oui. Voilà. Rogard grandèr zépi. Sa sé in mayi, in mayi ma trouvé. Mi di, ma fé la semans, in bon kalité mayi. Mé kan ou oi zépi, zépi mayi, lé zoli, in. Rogard, le mayi lé pa vilin, le mayi lé plin ziska anlèr, li. Ah ouais. Mé le bélié, li ariv, li gingn pi. Zoizo bélié, li ariv, manz tout. Mèt la kol, li mont dési, li manz tout. Ou mèt filé. Li manz le filé. Li manz le filé, rogard la. Pou moin avoir in afèr, moin la mèt le filé dési la. Plis ankor in linz. Filé, i fo mèt in linz par dési, kouvèr konmsa, pou gingn in zépi de mayi fé la semans. Tanpi ou la pa tié sélui ki apèl, lé zapèl, i apèl sa. Ouais. I apèl, i apèl lézot. Si ou la gingn tié ali, lé bon. Lé bon, lézot i vien pi. Pa bezoin tié tout, ou tié dé ou troi. Lézot i vien pi. Mé nou na poin rien. I donn pa sa la posibilité. I donn pa nou posibilité. La préfèktir i donn pi la posibilité. Mé kosa ou sa fé ? Pli dovan, nou va manz galé, nou manz rapid. Rien La Rényon. Eh, tienbo, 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 i larg pa. Alon avans ankor in ti pé, alon mont anou in pé kosa nou na su karo la tèr. Daniel, alon mont aou in kou mon sitri, ou va oir. Rogard sa. Le sitri dopi lé ankor konmsa la. La, néna in ti gli la. Ah ouais. La, li la fine piké la, in. Ou oi ? Dakor, kas pa li, in, kas pa li. La, le pikir désou. Pou gingn le sitri, i fo dopi lé konmsa la. Ou fé konmsa. Oui, mèt in toil dési, dopi konmsa, mé pou mèt la toil, i fo, kan ou mèt le toil, fo le flèr i tonm déor konmsa. Dakor. La, omoin, lé zabèy i vien, i bétim le flèr. Ouais. É ou gingn le sitri. La, pou gingn le sitri, fo fé konmsa. Fo mèt in toil dési. Pou ariv avoir in sitri an dernié avèk lé zinsèk. Na tro de zinsèk. La, pou avoir, fo bien rokouv konmsa. É si la pli i tonm tro, i fo mèt in galé an dsou. Fo mèt galé désou. Sinon, le sitri pouri. I pouri. Mé si kotié konmsa, bin, 1 kilo sitri, i sra o pri. Apré, fo pa le moun i kri, i di, lé zagrikiltèr i an profit, lé zagrikiltèr i abiz. Mé na tro de zinsèk, tro de shoz konmsa la. In shan sitri konmsa, i doi avoir fasilman 7, 8 tonn. Mé na poin. Le sèl sitri néna ladan, sé sa. In sèl sitri ke ou oi la. É pourtan, i doi avoir 8 tonn, in. Sa, sé zis pou nouri out fami. Ba oui, pou nou, pou rigalé, fé in ti kari. Bin, Thomas, la, té la, la, ou néna in zoli ran la. Kosa ou la planté alor ? Mi koné, mi devine, in ? Oui, ba, la, an fin de kont, sé de sonz. Ouais. La, sé de sonz ke nou la raporté dimansh. Sé de linvandu. É olié de trapé, de zété, de lès pourir, ba, an fin de kont, nou replant ali. Nou replant le ti tèt sonz. É la, dan 8, 9 moi, normalman, nou nora in ti pié de sonz la. É an mèm tan, moin la mèt ali isi, parske konm ou voi dèrièr, néna le ti kanal de lo. Ouais, ouais, ouais. É le fé ke, bin, se sonz-la, kan li va pèrd dé rasine, bin, zistoman, li va pèrmèt de retenir le sol. É bin, i pèrmèt zistoman de moin pèrd la tèr, an fin de kont. Par kont, mi sa zis, ma fé dépoz out kouto, par kont, in. Non, mé sé pa, sa i koup pa sa. Ah, i koup pa. Non, i koup pa sa, i transh in pé, mé i koup pa. Transh solman, in. Dakor. É par dèrièr, la, ou néna koi, la, alor ? Mini kourzèt avèk la flèr. Parèy, trè itilizé an restorasion. Dakor. Donk sa, sé in demann partikilièr pou la restorasion. Demann partikilièr pou la restorasion. Voilà. Ou adapt aou par rapor a sak out klian i vé. Voilà, mi adapt amoin par rapor a sak mon klian i vé in pé. É bin, sa, Kevin, sé in gran labitid, sa. Zot va deviné sé ki Kevin dan in instan. É pou ariv konmsa, la, pou ariv de sèt otèr-la, la, parske la, li lé kan mèm asé o, la. Oui. Konbien d'tan li pran, li, la, pou ariv konmsa ? La, avèk la teknik ke nou la itilizé, la, li la pran 2 moi é 1 semèn. Bon, apré, sé la teknik. La, an 2 moi é dmi, li lé konmsa. Anfin, mèm pa 2 moi é dmi, li lé konmsa. Si mi pran sur lé gro, gro plan, oui, le sonz, i fé déza 300, 400 gram. La, Kevin nora de la matièr a travayé. É la, ma shoizi bann zoli sonz pou li. Sa, sé lé sonz, sé in afèr nou fé dopi kat zénérasion. Granpèr té fé, larièr-granpèr té fé, papa i fé, moin mi fé. Mi èspèr in zour mon ti zanfan, mon zanfan va fé osi. É talèr, nou va bien voir kosa Kevin i gingn fé avèk sa. La, le ti sonz lé paré. Voilà, pou zot, le ti sonz. Pou zot gouté. É avan nou fini tousa, mi prézant azot mon dèrnié ti frèr. Anfin, le ti frèr, li vien fini lékol. É la, bin, li komans reprann osi lèksploitasion ansanm nou. Mi invit aou gout in bout. Ma lès lé fanm avan. Gouté, lé tro bon. Méyèr gouté, in. Sa nout koulèr péi, sa nout gou péi, é sa sé nout produi péi. Alor, kontinié mèt sa anlèr, in. Koman i lé ? Bonjour. Bonjour, lé la, zot mèm ? Lé la, lé la. Èske le shèf lé la, s'il te plaît ? Mi sa kréé ali pou zot. Mèrsi. Li néna in zoli zafèr pou la. Amenn in pé produi. I sort avèk Thomas la-o, dan lé o Sainte-Suzanne. Germaine, oui. Ma, mi lès aou dékouvrir. É sirtou, anon mèt ali anlèr. Se bann produi la. I fo, na pa de sousi. La, nou sa fé ke, la, nou la travay sur le sitrouy kap. Ouais. Nou va retravay in pé la légine. Nou sa fé in stil in pé dob, avèk in pé boukané, ou koné, moun kréol, in ti pé. Dakor, ok. Konm in dob boukané kréol, tousa. Pou mèt an valèr, voilà. Ah ouais, bin, bien sir. An plis, sitrouy kap, sé pa in afèr i trouv partou, sa. Ah non, sa lé trè rar. Dakor. É dèrièr, mi oi nat sonz la, alor. Nou sa fé in ti krazé konm kréol, in, avèk in ti pé de dolo, sèl, poiv. Dakor. Krazé, nou va razout in pé de snouk fri dedan. Ouais. É avèk in ti tonbé de, ti tonbé de, de brèd, la. Brèd. Ah non, pa pèrd le tan. Anvoyé, non ? Alé, sé parti. Bon, bin la, konm ma di aou, la, nou sa koup ali. Ouais. Fé atansion, in, sé in pé dir. Néna in bon kouto la, mi èspèr. Apré, anlèv in ti pé la po. Amoin, mi tay sa an brinoiz. An brinoiz, é sa, sé an ti kib. Ouais. Sa, sé vréman, nou sa fé in étivé. Dézièm fason, mi tay in pé an gro pou fé in ti vélouté, in. Ouais. Piré. Konmsa, in, konm a la kaz, konm nou fé a la mézon, konm nou fé dan, pou in sitrouy. Ouais, ok, ouais, ouais. Apré, amoin, mi néna in teknik, mi itiliz produi brut. La, moin, mi fé zis lézèrman avèk lékonom, in, razèt. Voilà. Mi fé zis dé ti kopo koman. Dakor. Bon, sa lé fé. Sa lé fé. Bon, la, nou sa trap le sonz. Normalman, nou fé, apré, ou koné, dan nout tradisionèl, diaou, fo touzour fé la préparasion préliminèr, in. Vé dir le tayaz, ouais, miz an plas. Apré, ou koné koman atak lé kuison, ou lé trankil, ouais. Pa bezoin pran la tèt. Bien zoli, marmay, gard sa. Ah oui, sa sé in zoli sonz, in, ouais, oui. Pa mal, in. Tro isi, mé anlèv zis lézèrman. Ouais. Voilà. Le sonz, ariv, sa tay an dé fason osi, in. Voilà. Vréman, sa fé in ti ékrazé vit fé, kréol, in. Ok. Bah. Voilà, nou fé dé ti chips pou aport koté pou, bon. Voilà. Bin, mi ash ali grosièrman, in, parske si ou ash ali tro fin, sa, kan i tonm apré, bon, na pi rien a manzé osi, in. I fonn tro vit osi, vé dir, i fo ki voi kan mèm sé in brèd sonz. Voilà. Bon, la, la, lé bon. Ouais. Nou fé la préparasion. La, nou, ankor, nou pé komans ataké. La, nou pas a la parti kuison, alor. Kuison. Bon, la, mi ésplik aou, la, nou sa fé kan mèm konm la kaz i fé, in. La, nou mèt sa, nou mèt in ti pé dolo la, nou mèt in pé de flèr de sèl. Apré, si na pa flèr de sèl, nou pé mèt in pé sèl fin, in. Ouais, bien sir, ouais. In ti pé de poiv. Ok. É apré, nou razout in ti pé dolo dedan. Koman i konfi in ti pé. Nou sa atak in pé konm le dob la mézon, in. Dakor. Klasik, mèt in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. Voilà. Nou rajout in ti pé zoignon. Dakor. Teknik de Kevin, sa. Oui. Parske si ou ash in lay minui, ouais, é ou ash in lay 2 zèr d'tan avan, alé, ouais, ou konpran ? Li lé oblizé pèrd in afèr. Ash in ti pé zinzanm osi. Fé désann la dan sou la kuison la, ou la romarké ? Oui, bin, ah, fé èksprè sa. Ah, fé èksprè sa, fo pa i bril. Voilà. La fini, nou rajout in pé le sitrouy kap. Ou konpran ? Rajout in ti pé d'luil. Trankil. Dakor. La. La dèrièr, Roland, sa ankor in ot la. Voilà. Non, la, mi sa pas étap boukané. Sa fé frit in ti pé lézèrman boukané. Poulé. Poulé. Dakor. É fo bien présizé, boukané poulé. Pou travay ali, mi pans ke lé pétèt myé osi, non ? Travay le boukané de poulé la. An mèm tan, mi rajout in ti pé zoignon, sa la. Ok. Mèt in ti pé d'luil la. Ok. É la, sa fé le dob. La, sa fé le dob. Konm a la mézon. Konm a la mézon, voilà. Koné a mèt tout koman dirèk dedan, apré i konfi lézèrman. Oui. Parske si ou fé revenir koman, sé pa in dob vréman, sé in piré. La, mi sa rajout inn la. Voilà. Sa, sé vréman le filé de lézine, in. Zénéré, in ? Oui, bien zénéré, in. Ah, ma mèt le poison 4 minit o four. Dakor, ok. La, pou li kui a lintérièr, sé koi égzaktoman le but ? Le but, sé ke li kui in pé a lintérièr, li pran osi le gou kurkuma. Dakor, ok. Parske la, kan ou ariv mèt isi, la, ou mèt kurkuma, mé le trik i bril, ou na pi gou, in. Dakor, ok. Bon, la, mi sa rajout sounouk. Koné amoin, mi ador. Ah, ou ador sounouk, ouais. La mori. Moin, si sa té produi La Rényon la, ah, le boug té produi sa, té éré avèk ou, in. Ah, koné alor. Donk la, ou la fé bouyi ali kan mèm in ti pé, in. Oui, ah oui, ma fé bouyi. La, mi rajout sa dedan. Konpran ? Rajout in ti pé flèr de sèl. Sa di mon kolèg mix pou moin. Dakor. Kevin, mix sa pou moin, s'il te plaît. Ouh, baba. Voilà, mèt dési, in. Sa mont azot la teknik. La, mi sa mèt, voilà, si, la, mi sa mèt in ti pé dési, koman, in. Avèk le boukané poulé. Boukané poulé. Fé in ti pé de sarazin. Mi koné pa si tout demoun i koné, sé in ti, dé grèn. Sarazin in pé torréfié, in. Dakor. Le koté in pé séréal. Bon, sa sé le sonz, in, li la bien déséshé. La, mi sa rajout in ti pé de sounouk dirèk dedan, in. Dakor, ok. In ? Sé le sounouk ou lavé fé frir talèr. Ou rajout ali avèk le sonz. Voilà. Alice, ou la vi le bann zoli produi Kevin la mèt an avan ? Non, mé fransman, mi trouv ke nou lé gaté, Kevin. Vréman, nou lé gaté. Mésyé, tout sak ou la fé la, sé ke ou la gat le prodiktèr, mi pans. É an parlan de prodiktèr, ousa li lé, li la pa di amoin li vien, Thomas ? Son zasièt lé déza la, non ? Mé li devré pa èt loin, non ? Bin, li apèl amoin, li la di amoin, li ariv. Atann, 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 mi ariv, mi ariv, mi ariv, mi ariv. Ah, na demoun i ariv zis lèr manzé, in. Ah, i ariv touzour lèr manzé. Lé zinvité, sé touzour lèr manzé. Asiz, mon kok. Travay lé bien, mé bien manzé osi. Ah bon. Sé sa la baz, mi kroi. Voilà, égzaktoman. Nou va lès Kevin prézant koman li mèt an avan le produi Thomas. In, anvoy aou. Bon, bin, ma pran out produi, ma mèt an valèr, ma sa le sonz. Mi té vé fé sa koman mèm, in, é ma trap le sonz, out sonz aou, ma zis fé bouyi ali klasik, sèl, poiv. Apré, ma fé in ti fondi de brèd, du fèy. Apré, ma zis fé dé chips de bann sonz aou. N'oubli pa osi sa, sa sé sitrouy kap. In sitrouy vréman klasik avan, out sitrouy o kap. Nou la fé zis in ti lézine, in ti sitrouy in pé, zis lé tayé an fré, pozé zis in pé luil d'oliv flanbé. É ma rajout konm in stil in pé dob, sitrouy avèk in pé boukané. Mé fransman, la, la manièr ke lé prézanté la, ou rogardré konmsa, ou di, ba, ousa i lé le sitrouy, réèlman, ou voi. Mé apré, kan ou rogard bien mèm, ou di, ba, fransman, sé pa lé mèm tékstir abitièl. Parske abitièlman, soi sé in ti dob, moin sé plis gratin ke mi fé avèk. É la, kan ou rogard konmsa, ou di, ba, on diré ke sé pa sa. Mé la, moin lé fièr de voir mon sitrouy la-dsi, ouais. Moin lé fièr de voir sèt prézantasion-la. É bon apéti. Bon apéti. É mèrsi ankor de valorizé déza ou, Kevin, lé produi, bin, de nos producteurs. É Thomas, kontinié, in. É zot osi, la kaz, fé parèy, in. Avèk amour zot kuizine é partaz sirtou nos produits péi. Alé, nou artrouv la semèn proshèn, Alice, in. À la semaine prochaine. Alé, bye bye. Bye bye.